Joto Kaubru YT channel no nai tongnai rao ni baoh wo khakchangma hambai yaphaihphi ou. Tini yo chung keha bo video nailai na, bo khe chung betha bipodo kláilaimo kautma rao no se tui ye khnalai nai. Bodei video rao le ang snanai pho no betha kha sa ye ma tong ou. Bo video le tma hing khe, keha chini lai thanngnai 12 tarik, 2 mas 2025, bo jo wo keha bosi chi, bosi skuh ni kla, keha chini takhu David Reang hing naiha bung bike accident ong thanngmo ni kautma sei. Bike accident ong thanngmo khe buktui zaga wo hing khe, Ramnathpur bazar wo. Hing khe accident ongnai ni mmung khe bale khe taoh wo David Reang no ha. Takhu David Reang, mpha mmung khe Doneswar Reang, abini khe bini para khe Saheb Mara, hing khe South Hailakandi district, Assam. Hing khe boro wo bung chrai phangsni suna roija se, brao nouhkhong wo asuh kaya bai chuh yangmo deing yo betha serious pho no ong thanng ha. Accident ongmo betha serious ong thanng mi, taoh wo khe bung bumtom bai mkoih operation khe nai nang tong ou hing ye sasa tong ha, hing khe abo nouhkhong kaya bai chuh yangmo deing yo rangkho poicha kroimo ni karon no accident abo operation khe ma khe mai yang tong mi, joto lugo proja, ma rao pha rao, takhu bkhu, jati masa, kul bongso rao no uaingsouhmo bai khe ye bo video naisao ye joto khauba khauchi chubalaigra na, jati yo sosalaigra na, jati ni bipodo udar khelaigra na hing ye palma saimsong ha. Tma hing khe betha kheno bini accident ktor khe ye ong thanng ha, bumtom rao, mkoih rao operation khe nai nang thanng mi hing khe bo le betha khe ye agare tham nong ha. Thoima se tong ou, bini taphom tui bai se baoh ye thoimai yan se ong nai are hing ye ma chung ou, betha khatungsung ha khe ong mi joto video naisao tongnai rao no ma kchaihphi ou, je mai bsing je yakchuh bsing, khauba khauchi, chung chá nung pho khauchi thanng ou, ruti laha chá pho khaukhol thanng ou, abo dei khe ong tongmo deing yo, jati yo pho chung bahaing mthoi hingmo deing yo, khauba khauchi nangkhruhlaigra na, joingsa tula tusa khe ye bung no bini praing no pho chung pherao de laruhmai nu. Bung le thoi ya naima bai drona bokchama jani lama wo se bung le hinggrum tongsi ou. Bo no chung kthang ni lama tuibi nai khe chung joto jati bongso, jati ongmo deing yo, gutro ongmo deing yo, bahaing mthoi thanghangmo deing yo chung sisa bung no nangkhruhlai ye, chuba ye, tuisabi ye bung no kthang lama wo de tuimai nu, abo no chung joto saohthaih ma hing ye bo video ni deing yo nrao no ma kapho baujam sa ha, jati bongso, mam rao pha rao, are ong mi takhu khu rao, nrao no bo video ni deing khe uaingsouh ye, video naisao ye tongnai rao no joto nangkhruhgra di hing ye ang palma saimsong ha. Brao ni nouhkhong wo asuh kaya bai chuh ya, mma keha randi tongja ou, ang khe mpha song khebu brao chrai phuh nching yo kaohlai thanngmo, mpha kroi kthang ni sunaroi se ongja tong ou, mma pho kthang ni randi se ongja tong ou, are khe ong baoh ye kaya bai chuh ya ong mi brao nouhkhong wo rang ri, are khe operation khe mani brao asuh kasouhmai ya ong tong baoh ye joto no lachi pho pai ya. Bodei khe ye nangkhruh ya khe chung le aini bsala no le mairuhsi ya hing ye bung bini mma pho no saporti muhtui bai khe ye kahja ye tong ou. Are ong mi chung uana song ha khe brao nouhkhong sahka wo naihoih sing khe nouhhoih ye tong ou. Chung hoih ye imang khe ma tong ha. Bung tongmo hospital khe ba le Silchar Gungur Medical Hospital sei. Aboro ICU hospital wo bung no admit khe ye tong ou. Bung betha bini condition, serious condition wo tong ou. 80% off, bini 20% khe ba le bung kthang phaimai ma lama asuh khe se bini percentage rao kom khaoh thanng ha, are ong mi chung joto chubachu nang tong ha, joto uaingsouh ye NGO ni mdei hing di, political mdei hing di, houhgra kaham hing di, chudri bthoh hing di, se khe emne chung maha maha samung wo tang sing phi ya hing pho, chung je tang chánai rao joto khauba khauchi nangkhruhlaigra na hing ye bo video ni dei ma kau bau sa ha, nrao joto no khakchang ha, ang screen no scanner rao ri ri nai, hing khe nrao joto no bo video no kathaoh ye ri nai nai hing ye ma kau bau ou, joto no khakchang ha.